Yeah. Good morning, everyone. Today I am going to present about Hawthorne studies. First of all, human relation theory. Human relation theory भनेको interpersonal behavior theory पनि हो। अर्गनाइजेसन भित्र डिफ्रेन्ट पर्सनहरू हुन्छन्, तिनीहरूको चाहिँ बिहेभियर कस्तो छ त, बिहेभियरलाई नै ह्युमन रिलेसन थ्योरीले स्टडी गर्छ। अनि अर्को कुरा चाहिँ ह्युमन रिलेसन थ्योरीले अर्गनाइजेसन भित्रका इन्डिभिजुअलहरूको चाहिँ इच इन्डिभिजुअलको इम्पोर्टेन्स कतिको पर्छ त अर्गनाइजेसनमा, र इन्टरपर्सनल रिलेसन, इच पर्सनहरूको रिलेसन, इच वर्करहरूको बिहेभियरल प्याटर्न, यो सबै कुरालाई चाहिँ ह्युमन रिलेसन थ्योरीले स्टडी गर्छ। यो ह्युमन रिलेसन थ्योरीको चाहिँ कन्ट्रिब्युटरहरू एउटा इल्टन मियो र अर्को मेरी पार्कर फोलेटुन। एन्ड ह्युमन रिलेसन थ्योरी कम्प्राइज द फ्लोइङ टु स्टडिज हथर्न एक्सपेरिमेन्ट्स एन्ड पार्टिसिपेटिभ म्यानेजमेन्ट। म चाहिँ हथर्न एक्सपेरिमेन्टको बारेमा एक्सप्लेन गर्न जान्छु। हथर्न एक्सपेरिमेन्ट 1927 to 1932 यो 5 इयर्समा चाहिँ यो युएसएमा रहेको एउटा सिसिरो इलिनोइस भन्ने ठाउँमा एउटा वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कम्पनीमा चाहिँ प्रोफेसर इल्टन मियो र उसको कलिग्सहरूले चाहिँ हथर्न एक्सपेरिमेन्ट पर्फर्म गरेका थिए। यो वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कम्पनीमा चाहिँ 29,000 वर्करहरू चाहिँ इम्प्लोइड छन्, जहाँ चाहिँ ती इम्प्लोइहरूले टेलिफोन पार्ट्स एन्ड इक्विपमेन्ट्सहरू, रेफ्रिजरेटर, यो इलेक्ट्रिक फ्यान्सहरू चाहिँ म्यानुफ्याक्चर गर्छन्। And Hawthorne experiment consists of 4 parts. These parts are briefly described below. And the first part is illumination experiment. Illumination experiment भनेको एउटा लाइटिङ एक्सपेरिमेन्ट हो। एउटा आउटपुट अथवा प्रोडक्टिभिटी ग्रुपबाट चाहिँ के आउटपुट आउँछ, तिनीहरूबाट प्रोडक्टिभिटी के आउँछ, र त्यस प्रोडक्टिभिटी र लाइटिङ बिचको रिलेसनसिप इस्टाब्लिस गर्न नै यो इल्युमिनेसन एक्सपेरिमेन्ट कन्डक्ट गरिएको थियो। यो इल्युमिनेसन एक्सपेरिमेन्ट चाहिँ ग्रुप अफ वर्कर्सको बिचमा गरिन्छ। दुईवटा डिफ्रेन्ट बिल्डिङमा चाहिँ दुईवटा ग्रुप अफ वर्कर लिइन्छ र अब एउटा ग्रुप, फर्स्ट ग्रुप कल द कन्ट्रोल ग्रुपले चाहिँ एउटा कन्टिन्युस लेभल अफ इल्युमिनेसन, त्यहाँ जुन रुममा चाहिँ लाइटिङ लेभल चाहिँ एकदम कन्टिन्युस छ, नट चेन्जिङ, कन्स्ट्यान्ट छ, एउटै लेभल छ, त्यो रुममा चाहिँ एउटा कन्ट्रोल ग्रुपले काम गरिरहेको हुन्छ भने अर्को रुममा चाहिँ चेन्जिङ लेभल अफ इल्युमिनेसन, अर्को ग्रुप कल टेस्ट ग्रुप, अनदर ग्रुप, त्यसले चाहिँ जहाँ चाहिँ लाइटिङ लेभल चाहिँ चेन्जिङ भइरहेको छ, कति बेला धेरै ब्राइटनेस, कति बेला डिमनेस, त्यो चेन्जिङ लेभल अफ लाइटिङ भएको रुममा चाहिँ अर्को अनदर ग्रुप टेस्ट ग्रुपले काम गरिरहेको हुन्छ। र यो दुईवटा ग्रुपको प्रोडक्टिभिटीलाई कम्पेयर गर्दा चाहिँ के फाइन्डिङ भयो त भन्दाखेरि चाहिँ इल्युमिनेसन एफेक्टेड प्रोडक्सन ओन्ली अ लिमिटेड एक्सटेन्ट। लाइटिङ प्रोडक्सनमा चाहिँ लाइटिङले चाहिँ केही लिमिटेड एक्सटेन्ट, केही थोरै हदसम्म मात्र एफेक्ट गर्दो रहेछ भन्ने कुरा चाहिँ इल्युमिनेसन एक्सपेरिमेन्टबाट चाहिँ फाइन्डिङ भयो। एन्ड द अनदर वान इज रिले एसेम्ब्ली टेस्ट रुम एक्सपेरिमेन्ट। रिले एसेम्ब्ली टेस्ट रुम एक्सपेरिमेन्टमा चाहिँ प्रोडक्सनमा चाहिँ लाइटिङको इम्प्याक्ट कतिको पर्छ त भन्ने कुरा, भन्ने फ्याक्टरलाई मात्र नहेरी अरू फ्याक्टरलाई पनि हेर्छ, जस्तै वर्किङ डेजको लेन्थ, होइन, इम्प्लोइहरूको रेस्ट आवर, अनि अरू इम्प्लोइहरूको फिजिकल कन्डिसन के कस्तो छ, यो सबै फ्याक्टरहरूलाई चाहिँ यो रिले एसेम्ब्ली टेस्ट रुमले चाहिँ स्टडी गर्छ। यो एक्सपेरिमेन्टमा चाहिँ 6 वुमन वर्कर्सहरू चाहिँ सिलेक्ट गरिन्छ, which are friendly to each other। एन्ड यो एक्सपेरिमेन्टमा चाहिँ एउटा सेपरेट रुममा चाहिँ एउटा रिसर्चरको अन्डरमा, एउटा रिसर्चरको सुपरभाइजमा ती 6 वुमन वर्करहरूले चाहिँ एउटा फ्रेन्डली इन्भाइरोमेन्टमा चाहिँ काम गर्छन्। ड्युरिङ द स्टडी द रिसर्चर फाउन्ड द्याट द प्रोडक्सन अफ द ग्रुप ह्याड नो रिलेसन विथ वर्किङ कन्डिसन। यो स्टडीको क्रममा चाहिँ रिसर्चरले के पत्ता लाग्यो त भन्दाखेरि चाहिँ ग्रुपबाट जुन आउटपुट आउँछ, ग्रुपबाट जुन प्रोडक्सन आउँछ, त्यसको चाहिँ उनीहरूको इम्प्लोइको वर्किङ कन्डिसनसँग कुनै रिलेसन नभएको चाहिँ रिसर्चरले फाइन्ड गर्यो। अर्को कुरा रिसर्चरले के कन्क्लुड गर्यो त भन्दाखेरि हायर प्रोडक्टिभिटीको लागि, प्रोडक्टिभिटी इन्क्रिज गर्नको लागि होइन, त्यो फ्याक्टरहरू सोसियल हुन्छ नि त। त्यो सोसियो साइकोलोजिकल फ्याक्टरहरू के हुन्छ यहाँ? सोसियो साइकोलोजिकल फ्याक्टर भने पहिलो भनेको एटेन्सन। अब इम्प्लोइको चाहिँ वर्कप्रति चाहिँ इन्ट्रेस्ट कतिको छ, अब पार्टिसिपेसनको कुराहरू, इम्प्लोइहरू कतिको पार्टिसिपेट छन् त्यो वर्कमा, कोहेसिभ वर्क ग्रुप मिन्स युनिटी वर्क ग्रुप वर्कमा चाहिँ युनिटी छ कि छैन, नन डिरेक्टिभ सुपरभिजन भनेको इन्डाइरेक्ट सुपरभिजन, हाम्रो इम्प्लोइ फिल फ्री टु टक इच अदर, यस्तोलाई चाहिँ नन डिरेक्टिभ सुपरभिजन भन्छ। अब यो सोसियो साइकोलोजिकल फ्याक्टरहरू नै
हायर प्रोडक्टिभिटीको लागि रेस्पोन्सिबल छन् भनेर चाहिँ रिसर्चरले चाहिँ कन्क्लुड गर्छ यो एक्सपेरिमेन्टमा। एन्ड अनदर वान इज मास इन्टरभ्युइङ प्रोग्राम। यो प्रोग्राममा चाहिँ रिसर्चरले चाहिँ मोर देन 20,000 वर्करहरूको चाहिँ इन्टरभ्यू लिन्छ। अब इन्टरभ्यू चाहिँ कुन कुन टपिकमा लिन्छ भन्दा इम्प्लोइको कम्पनीप्रति चाहिँ इम्प्लोइको एटिट्युड कस्तो छ, कम्पनीप्रति इम्प्लोइको वे अफ थिङ्किङ कस्तो छ, यो कुरा डिटर्माइन गर्नलाई इम्प्लोइको इन्सुरेन्स प्लानको कुराहरू, टाइप अफ सुपरभिजन, डाइरेक्ट सुपरभिजन हो कि नन डिरेक्टिभ टाइप अफ सुपरभिजन हो, इम्प्लोइको वर्किङ कन्डिसन कस्तो छ, लिभिङ कन्डिसन, इम्प्लोइको प्रमोसनको बारेमा, यो स्यालेरी एन्ड सो अन, यो सबै टपिकहरूको यो सबै कुराहरू डिटर्माइन गर्नलाई रिसर्चरले चाहिँ इन्टरभ्यू लिन्छ इम्प्लोइको। सुरुमा चाहिँ रिसर्चरले चाहिँ इम्प्लोइलाई डाइरेक्ट क्वेसनिङ गर्छ। अब डाइरेक्ट क्वेसनिङ चाहिँ कस्तो हुन्छ भन्दा डु यु लाइक यर सुपरभाइजर अर हि इज इन यर ओपिनियन फेयर अर डज हि ह्याभ फेभरेट्स। यस्ता डाइरेक्ट क्वेसनहरू चाहिँ सुरुमा चाहिँ रिसर्चरले चाहिँ इम्प्लोइलाई गर्छ। यो डाइरेक्ट क्वेसनिङ गर्दाखेरि चाहिँ यसमा चाहिँ डिसएडभान्टेज क्रिएट हुन्छ। सिम्पली डु यु लाइक यर सुपरभाइजर भन्दा सिम्पली रेस्पोन्स भनेको यास अर नो मात्र हुन्छ। यो यास अर रेस्पोन्सले मात्र चाहिँ कुनै प्रब्लमको रुट नै फाइन्ड गरेन। प्रब्लमको रुट नै फाइन्ड नगरेपछि चाहिँ रिसर्चरले अब यो मेथड नै चेन्ज गर्छ। मेथड चाहिँ केमा चेन्ज गर्छ भन्दा नन डिरेक्टिभ टाइप इन्टरभ्युमा चेन्ज गर्छ। नन डिरेक्टिभ टाइप अफ इन्टरभ्यू भनेको चाहिँ कस्तो भन्दाखेरि चाहिँ वर्कर्स वेयर फ्री टु टक इच अदर एन्ड इन्टरभ्युअर लिसन टु वाट द वर्कमेन ह्याड टु से। पहिला चाहिँ इन्टरभ्युअरले चाहिँ इम्प्लोइलाई क्वेसन सोध्छ भने अहिले चाहिँ वर्कमेनहरूले त इम्प्लोइहरू के भन्छन् त्यो कुरा चाहिँ यो नन डिरेक्टिभ टाइप अफ इन्टरभ्यूमा चाहिँ इन्टरभ्युअरले लिसन गर्छ वर्कमेनको कुराहरू। अब यो टेक्निक इम्प्लिमेन्ट भइसकेपछि यो स्टडीले के भन्छ, के रिभिल गर्छ त भन्दाखेरि चाहिँ अर्गनाइजेसनभित्र वर्करहरूको सोसियल रिलेसन, सामाजिक रिलेसनले नै तिनीहरूको चाहिँ वे अफ थिङ्किङ र तिनीहरूको बिहेभियरमा चाहिँ इम्प्याक्ट पार्छ भन्ने कुरा चाहिँ यो स्टडीले रिभिल गर्छ। एन्ड अनदर वान इज ब्याङ्क वायरिङ टेस्ट रुम एक्सपेरिमेन्ट। यो एक्सपेरिमेन्ट चाहिँ इन्डिभिजुअलमा चाहिँ स्मल ग्रुपको इम्प्याक्ट कतिको पर्छ त भन्ने यो कुरा फाइन्ड आउट गर्न नै यो ब्याङ्क वायरिङ टेस्ट रुम एक्सपेरिमेन्ट कन्डक्ट गरिएको थियो। यो एक्सपेरिमेन्टमा चाहिँ एउटा 14 मेल वर्कर्सको एउटा स्मल ग्रुप हुन्छ। यो 14 मेल वर्कर्सहरू यिनीहरू चाहिँ एउटा ब्याङ्कमा चाहिँ एउटा टेलिफोन एक्सचेन्ज गर्नलाई, टेलिफोन वायरिङको कुराहरू यो गर्नलाई चाहिँ ब्याङ्कको एसेम्ब्लीमा चाहिँ यिनीहरू यो मेनहरू चाहिँ इङ्गेज हुन्छन्। जहाँ चाहिँ हथन एक्सपेरिमेन्ट क्लियरली सो द्याट अ मेन एट वर्क इज मोटिभेटेड बाई मोर देन द सेटिस्फ्याक्सन अफ इकोनोमिक निड्स। यो इकोनोमिक निड्सले सेटिस्फ्याक्सन भन्दा पनि मेनहरू चाहिँ काममा चाहिँ अरू फ्याक्टरहरूले चाहिँ उनीहरू मोटिभेट हुन्छन् भन्ने कुरा चाहिँ हथन एक्सपेरिमेन्टले देखाएको छ। र अनदर म्यानेजमेन्ट सुड रिकगनाइज द्याट पिपल आर एसेन्सियली सोसल बिङ्स नट ओन्ली इकोनोमिक बिङ्स। म्यानेजमेन्ट पनि के कुरा आइडेन्टिफाई गर्छ भने पिपल भनेको अनिवार्य रूपमा सोसल बिङ्स हुन्, उनीहरू इकोनोमिक बिङ्स होइनन्। इकोनोमिक बिङ्स मात्र होइन, उनीहरू चाहिँ एसेन्सियली सोसल बिङ्स हुन् भन्ने कुरा चाहिँ म्यानेजमेन्टले आइडेन्टिफाई गर्नुपर्छ। यही नै हो हथन एक्सपेरिमेन्ट। थ्याङ्क यू। Okay, so classical theory and human relations theory or the behavioral theory that we saw. त्यसलाई behavioral theory पनि भन्छ है। पहिलाको तीनटा चाहिँ नि classical theory and the Hawthorne studies, Hawthorne experiment भएको चाहिँ it's the human relations theory or behavioral theory. Okay. Now the third one is the management science theory. So this looks very similar to the scientific management. F.W. Taylor को चाहिँ नि scientific management है। F.W. Taylor को चाहिँ नि scientific management. This quantitative perspective is management science फेरि यो चाहिँ। Here management is perceived as science यसमा चाहिँ है। Using many scientific models and many scientific formulas, scientific tools, then you try to manage your organization. This is that kind of a perspective where you can use now different scientific, models, mathematical models, simulations, or use गरेर चाहिँ नि manage गर्ने. What you can do is you can have the simulations done of your organization. You can do all these computer programmings to simulate, to replicate how your organization works भनेर simulation गर्यो.
and whatever those computer programs or your simulation shows, then you manage in the same manner. You depend upon these models, these simulations, these programs to manage. That is the management science theory. You use all those quantitative analysis or use गरिन्छ. For example, have you ever done linear programming भन्ने गरेको छ? Yes sir, math ma gareko ni. Yeah, math ma. Yes sir, gareko ni. त्यस्तो चीजहरु you give out the constraints, you give the dependent variable and independent variable हरु राखेर, then you do the linear programming and त्यसले चाहिँ optimal quantity यति बनाऊ भनेर दिन्छ नि हैन? त्यस्तो टुलहरु युज, you just use the Excel and you give the conditions and you also give the constraints, and the Excel will tell you, okay, this is the optimal quantity that you produce, that you have to produce भनेर उले जुन decision making को चाहिँ नि solution दिन्छ, you use that. You depend upon these scientific models, scientific calculations to solve the managerial problems. हैन? Okay, you are aware of simulations हरु थाहा छ नि हैन? एउटा अर्गनाइजेसनले चाहिँ कसरी काम गरेको छ भनेर you can put that into the replica मा ल्याएर चाहिँ नि you see how it functions हैन? And then you get the result out of that, and you use those kinds of mathematical and scientific models to make decision. हो भने that is the management science. So there are a number of tools now. अहिले त अब you can use management information system हरु देखि लिएर enterprise resource planning, ERPs and MIS हरु use गरेर you can do a lot of decision making. These tools that you use in management to make managerial decisions हो भने that is the management science theory. हैन? And these are very, very handy. These are very, very, guiding tools for you to make the decisions easily. कसरी गर्ने? For example, मैले एउटा table बनाउँछु. If I'm a furniture manufacturer, I can make tables. Tables को cost यति लाग्छ, यसमा यति labor लाग्छ. चेयर मैले बनाउँदाखेरि यसको कस्ट यति लाग्छ, मेरो लेबर यति लाग्छ, तर यो मैले टेबल यतिमा बेच्छु, चेयर चाहिँ यतिमा बेच्छु भन्दाखेरि अब नाउ मैले कतिवटा चेयर र कतिवटा टेबल बनायो भने चाहिँ मलाई म्याक्सिमम प्रफिट हुन्छ त हैन? मैले अब कतिवटा चेयर र कतिवटा टेबल बनाउँदाखेरि मेरो म्याक्सिमम प्रफिट हुन्छ भन्ने भने you can just have these calculations done. उसको कस्ट राख्यो हैन, उसको प्राइस राख्यो, अनि त्यसमा लाग्ने रिसोर्सेसहरु राख्यो, and then the computer will tell you, okay, this is यतिवटा टेबल, यतिवटा चेयर, यो कम्बिनेसनमा बनायो भने चाहिँ you will get the maximum profit भन्ने कम्प्युटरले दिन्छ भने that is very, very easy and very guiding tool for you to take decision. यस्तो चीजहरुले चाहिँ यो managerial decisions मा support गर्छ भने that comes under management science theory. Okay, but this also has got certain limitation, like ignores non-quantifiable human factors. Physical resources cost हरु त राख्ला, number of laborers चाहिने त राख्छ, number of laborers लाई कति पैसा दिनुपर्छ भन्ने पनि राख्न सकिन्छ in all these computer models and computer programmings and the calculations that you try to do. But you cannot quantify the human aspects, the psychological factors of the people, the motivation level of the people. You cannot put them into your model. So again, these things are ignored in these kinds of models. What are usko skill, usko attitude, usko behavior, you cannot include those things in your model. And yo chahi yesko limitation ho. So and
सबै म्यानेजर्स this has got certain applications and very limited applications हुन्छ यिनीहरुको scientific your management science theory ko, because if there are numbers, if something is quantifiable, then you can put them into numbers. But if you have a lot of subjective matters to be included, you cannot include those subjective matters to take decision. So this has also got very limitations, but this quantitative perspective, management science theory talks about actually the use of these scientific laws, computer models, mathematical models to make managerial decision. This is the quantitative perspective of the management science theory. Hey. So next one is Orco organizations, Orco theory IO, that is the systems theory. Systems. Okay, what is a system? What's a system? Now, Orco perspective, to look at organization as a system to manage. This is the systems perspective or systems theory. तर it's a मैले system भनेको के भन्न खोजेको यहाँ हैन, what systems भन्दाखेरि के हो? What is systems? Components interconnected भएको र एउटा कुनै objective भएको. Right. You can just take about your हाम्रो कुनै ल्याउ न human system हैन, human system हो भने त्यसमा चाहिँ नि there are certain parts, certain organs and certain subsystems. Organs हुन्छ, parts हुन्छ, र त्यो मिलेर certain subsystems बन्छ, and त्यो subsystems मिलेर system बनिरहेको हुन्छ. Just visualize the human body हैन. You have organs. For example, if you are talking about the digestive system, then you have your the salivary glands, your esophagus, then you have stomach, then you have pancreas, liver, and intestines. There are a number of parts. They are interconnected to do a certain objective, to achieve certain objective. But you have certain parts and certain works which are differentiated at the same time they are integrated. Difference every organ has a very different function, but they have to work in combination with others. Organization like pani tesari hernu parcha bhane cha. Okay, you have many departments, you have many units which are very different in the nature of work they do. Marketing function, for example, does very different thing than the finance function, and finance does very different thing as compared to operations section, operations department. यिनीहरु चाहिँ एकदम differentiated हुन्छ, but they cannot work in isolation. त्यो आफै एक्लै काम गरेर फेरि that makes no sense, right? So they are very differentiated, but at the same time they also have to integrate. त्यो साइन चाहिँ सबै integrate भएर काम गर्नुपर्छ भन्ने चाहिँ नि systems theory. Okay, so whenever we are talking about systems theory, then systems मा चाहिँ नि कुनै पनि input आउँछ, then input is converted into output systems मा हैन. त्यो input र output लाई conversion गर्ने process मा चाहिँ नि it works as a system. A system मा पनि there are two types of systems. One is closed system and another one is open system. Closed system भयो भने चाहिँ नि के हुन्छ भन्दाखेरि you are limited to that cycle. त्यही cycle मा घुमिराख्छ त्यो, and you do not have any interaction with the outside. Outsider सँग मतलब हुँदैन. For example, if you boil water, पानीलाई ततायो अनि त्यसलाई स्टिम बनायो, त्यसलाई चिसो अब जस्तै चिसो बनायो, चिसो बनाएर फेरि पानी बनायो, पानीलाई फेरि ततायो अनि फेरि स्टिम बनायो, त्यसलाई चिसो बनायो. If you do that, then it's kind of a closed system. मैले खाली सम्झाउनलाई मात्रै. Closed system चाहिँ त्यस्तो हुन्छ भने
open system मा चाहिँ नि if you are also interacting अब system हामीलाई organization like if you are looking at organization as a system, then that system has to work in an open kind of a system जस्तो चाहिँ काम गर्न पर्छ organization. You cannot work in a closed system form. Right? Can organization work in a closed fashion? Open system र closed system बुझ्यो? System बुझ्यो नि पहिला? Huh? Somebody? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. You understood what is system, right? Yes, sir. System is the combination of certain parts and subsystems which have their own job to function. हैन त्यो organ त्यो subsystem को चाहिँ आफ्नै काम हुन्छ, but they once integrate then they will achieve the goal. System अब organization मा पनि त्यस्तै हो. Marketing को एउटा goal हुन्छ, उ आफै किसिमले काम गर्छ. Finance ले काम गर्छ, operations ले काम गर्छ, and तिनीहरु तीनटै फेरि integrate भइसकेपछि मात्रै organization को goal achieve हुन्छ. So that is how they work as subsystems, and these subsystems are integrated as a system to achieve the goal of the organization. So that is why it is the systems perspective, and systems perspective ma pani it's open system kina bhaneko bhandakeri they cannot work in a closed cycle, because there is a boundary in the organization, and that boundary ko across that boundary you have many elements, many factors which you have to interact with, which you have relation with. त्यो नभइकन organization exist हुनै सक्दैन. Right? All the human resources come from outside. Your supplies come from outside. This class will end in 10 minutes. Okay? Your supplies come from outside, and what happens is once you do the conversion, input लाई चाहिँ नि convert गर्छ, your production process, your operations त्यसमा लगाएर चाहिँ you convert that into your finished good, and that finished good will also go to the environment, go out to the environment, and from the environment you are also getting your revenues. You will get your revenues from the external environment. So systems perspective ma चाहिँ नि you have to manage your organization in the form of a system where you have different subsystems and different units and different departments which have got their differentiated work, but at the same time you as a manager have to have integration or collaborations done among those divided departments to achieve the organizational goal. And in order to achieve the organizational goal, you are also having interrelationship with the environment. You are negotiating with the government. You are negotiating with the trade unions. You are negotiating with your clients. So that is how it's the system, but it's an open system. One is the systems perspective of management, right? Clear? Yes, sir. Okay, that is systems, right? And now, we have like 10 minutes. I'm going to give you a very short scenario of these case scenario, and I'm going to take opinions from you. Hey, it's a एकदम ठुलो case study त हैन, but I'm just giving a case like scenario. Let's say you have a carpet factory somewhere near Jorpati ma euta carpet factory sare you have, okay? And in the carpet factory what you do is you have to do all these
processing of wool, and you have to do the dyeing गर्नुपर्छ त्यो कार्पेटको धागोलाई हैन. You have to use a lot of chemicals. And while you boil those chemicals to do the dyeing, then there are a lot of emissions coming out from that factory. There is this pollution and emission coming out of your factory, and at the same time you're also disposing your chemicals into the river. Okay, now there is a pressure group coming to your organization, that now you have done a lot of destruction to our environment. You are polluting our air, you are polluting our water. Now this pressure group comes to your environmentalist भनौँ न एउटा pressure group आएर, and they just want your factory to shut down. Okay, so this is the scenario. Now I just wanted to listen from you. What would you do in that situation? You own that factory, the pressure group comes to have your factory shut down. Now that's a very, very difficult managerial situation now you're caught into. What would you do? Sir, yeah. Zulpati just अहिले त crowded. So you are the, excuse me, you are the one who said who presented on challenging Emerging challenges of management. Emerging challenges of management, and you talked about this environment, I know. Yes, sir. So that's why I gave you this challenge to you. So as a manager, how do you handle that? Sure. जोरपाटी भनेको अलिक त्यस्तो ओपन ठाउँ त हैन, अहिले एकदम क्राउडेड भइसकेको छ होला हैन. सो फर्स्टमा चाहिँ के गर्न सकिन्छ भन्दाखेरि अब त्यस्तो मैले त्यस्तो कम्पनी ओन गर्छु, कम्पनीमा त्यस्तो प्रोडक्सन हुन्छ, त्यस्तो सोलिड वेस्टहरु निस्किन्छ, त पानीमा गइराको छ, अब साथसाथै एयर पनि पोल्युसन भइराको छ भने कम्पनीबाट त्यो जस कम्पनीबाट त्यो कुराहरु निस्किनु त अब नर्मलै भयो हैन. र त्यो सुरु गर्नुभन्दा अगाडि नै सोच्नुपर्ने हुन्छ के यस्तो कुराहरु त्यसलाई कसरी ह्यान्डल गर्ने हैन. मैले त्यसरी मेरो सोलिड वेस्टहरु रिभरमा लगेर हाल्न पाउँदिन हैन. सो सुरुमा त एउटा जस जोरपाटी भन्दा नि अलिक एकदम हुन्छ नि के भन्छ कम्युनिटी सोसाइटी भन्दा अलिकति टाढा अलिक जस एकदम ओपन स्पेस हैन, त्यहाँ वरिपरि जस वरिपरिको जस यतिको डिस्टेन्ससम्म चाहिँ मान्छेहरुलाई डिस्टर्ब हुँदैन भनेर लोकेसन चुज गरेर कम्पनी सुरु गर्दा बेटर हुन्छ सुरुमा चाहिँ हैन. अनि त्यसपछि अब सोलिड वेस्ट म्यानेज गर्नै पर्छ हैन. अब एयर त पोल्युट हुन्छै हुन्छ जतैबाट सुरु गरे पनि हैन. अनि अब जुन तरिकाले प्रोडक्सन हुन्छ कम्पनीमा हैन, त्यो प्रोडक्सनको तरिका बदल्न सकिन्छ हैन. अब हजुरले भन्नुभयो त्यसलाई चाहिँ नि अब तताउँदा अथवा मतलब अब हिटहरु युज गर्दाखेरि स्मोकहरु निस्किन सक्छ हैन. त्यो अब त्यसलाई कसरी म्यानेज गर्ने त भन्दाखेरि अब अरु नै प्रोसेस सोच्न पर्यो त्यसको लागि पनि. अनि त्यो जुन हाम्रो रिभरमा जाने सोलिड वेस्ट छ त्यो प्रोसेसलाई पनि चेन्ज गर्नुपर्छ. त्यही नै हो सर, इन्भाइरोमेन्टमा इफेक्ट हुनु हुँदैन, इन्भाइरोमेन्ट भन्दा अलिकति टाढै हुनुपर्छ हाम्रो म्यानुफ्याक्चरिङ कम्पनी. So Pukar, what happens is like you selected certain location for your facility, factory bhanum na haina. What happens is like you started your business when there were no settlement. त्यो बेला नै फ्याक्ट्री बनाएको हुन्छ. इन जनरली यो चाहिँ एकदमै प्र्याक्टिकल प्रब्लम हो क्या. फर एक्जाम्पल हामीले एउटा खाली ठाउँ खोजेर चाहिँ हामी जान्छौँ फ्याक्ट्री बनाउन है, राइट. And त्यहाँ फ्याक्ट्री भइसकेपछि and there are laborers and the workers coming in, management आउँछ, त्यहाँ मान्छेहरु काम गर्न आउँछ, then that location will be This class will end in 3 minutes. point for many other organizations. त्यहाँ आउँछ, क्यान्टिन खोल्न आउँछ, त्यहाँ आएर त्यो पसल खोल्न आउँछ, and settlement झन् त्यहाँ बढ्दै जान्छ के. त्यो पहिला त there was no such things. Okay. But later, once your factory is there, then the settlement just gets, thickened, dense bhayera आउँछ. अनि त्यहाँ त्यो dense bhayera आएपछि then you go out? No, sir.
Then you select some other place to locate your factory? No, sir. No, sir. Uh-huh. We have to choose different processes of manufacturing till that time, sir. Using new technologies and नयाँ technologies use गरेर हाम्रो production गर्ने तरिका नै हामीले change गर्नुपर्ने हुन्छ क्या त्यो बेलामा. Right. Yeah. So you have to be very responsible towards environment, and that's a very genuine the voices that generally आउँछ त्यो हैन त्यो आउँछ, and you have to comply with all the environmental norms. Your factory हाम्रो यो चाहिँ मैले यो carpet factory किन भनेको भने they do not adopt very modern technology. Okay? They just go with this very primitive technology, and there are many technologies and many remedies that you can adopt to avoid this. अब यहाँनिर चाहिँ पानी सबै त्यो केमिकल भएको पानी सुर्र त्यहाँनिर it's very easy to dispose your chemical water into the river. But what you can do is you can wastewater treatment plant हरू हुन्छ हैन, where you can just don't let the water out. I'm running out of time, so for the next class one of you will present on contingency theory. हामीले systems theory सम्म पढ्यौं है अहिले हैन, from classical to behavioral to management